Таштыптағы 16-ҷы профессиональный училище алнындағы ачыхта иртеннең ала ӧтіг табыс истілче. Курсанттар стройда чӧрерге ӱгренчелер. Олар командирнің чахиин пір кізі чіли толдырарға кӱстенчелер. Че сағам пу кирек тың на киліспинче, хол азахтар аар-пеерле сабылча. Че аны тӱзедібізерге чарир. Пір нимені нинҷе-нинҷе хати итсе, салтары хайди даа полар. Мындох курсанттарны командирнең изеннезерге, анаң тіл алызарға кӧніктірчелер. Хайди за 5 кӱн аразына 10 класс ӱгренҷілері армия чуртазынаң кӧп нимес тее полза танызып аларға киректер. Нимедір ол устав паза наряд. Пасталығ чаа тимненізіне чарыдылған ӱгредігліг чыылығ чыл сай иртірілче. Хайзы даа аймахтарда аны ӱгредіг чылы тузындох школаларда иртібісчелер. Таштып аймаандағы оолларға, тізең, ӱр нимес тусха армияда пол пар килерге оңдай пар. Піс ӱнетін иди кӧӧктірчебіс, что армиядағы улуғ ползын. Олар мында чуртапчалар, прай пістің мында пір отделение, анда дневальныйлар, дежурный, мында часовойлар кӧргезер. Ну, чтоб кӧрінген, что армияға тӧӧй полған ол. Курсанттарның ікі взвод. Полғаны ла пос киреенең айғасча. Пірсі иртеннең стройда чӧрерге ӱгренче. Ол туста, тізең, ікінҷізі автоматтаң атарға кӧнігістерін тыытча. Прай киректернең инструкторлар устапчалар. Оларох ОБЖ ӱгретчілері. Иван Васильевич Карамашев, запастағы капитан, чаа киреен ӧтіре пілче. Ибіг аалдағы школада илееде чыл тоғын салған. Анда кадеттер клазы пар. Аның ӱгренҷілері спортта даа, пасталығ чаа ӱгредиинде дее чахсы чидіглер кӧзітчелер. Ӱгредігліг чыылығының халғанҷы кӱнінде курсанттар Хызыл кӧл полигонзар автоматтаң атарға чӧрчелер. Оларны чаа тириинең орта тузалан пілерге ӱгрет салары инструкторның ӧӧн пӧгіні. Таштыптаң парған оолларның тимненізін полигондағы офицерлер сыбыра пӧзік паалапчалар. Автоматты сайып чыыбызарға ідӧк оой ла нимес. Иң чапчаңнары чахығны кӧрілген тустаң илееде табырах, 16-17 секундала толдырыбысчалар. Ӧӧн киректер санында холазахтарға кӱс кирері. Олар тренажёрларда уғаа хынып айғасчалар, удур-тӧдір марығласчалар. Арғыстарынаң пірдеезі халарға хынминча. Спортнаң айғасханы служба иртчетсе хайди даа кирек полар. Пу сборларда мағаа уғаа хынығ. Мында ӱгретчелер полевой подготовканаң, тактика, паза огневой подготовка, маршировкалар. Мында армияға уғаа тӧӧй. Школа соонаң мин хынчам парарға Омск танковый училищезі, Россияға чааҷы кізілер уғаа киректер, Россияның уғаа толдыра ыырҷылар. Оларны праздновать турарға кирек. Азыранҷаң пӧлікте ідӧк курсанттар ээленчелер. Столларда ас-тамах турғызарға, азыранған соонаң ыдыс-хамыс чуурға — прай оларның тоғызы. Хости іҷе-пабалар чоғыл. 5 кӱннің аразына олар кӧп нимес тее полза, армия ниме полчатханын сизініп алчалар. Прайзына ла служба иртерге киліспес. Че пасталығ чаа тимненізі чуртаста кирек ле полар. 16-ҷы пуғузар пу кӱннерде олаңай ла кіріп-сых полбассың. Халхылар алнында автоматтығ хадағҷылар турчалар. Мындох пулемёттығ чааҷы. Оларның хыринҷа кӱскеҷек тее ирт полбас. Ыырҷыдаңар чоох таа чоғыл. Алексей Боргояков, Владислав Пустовойт, хабарларға.